dua. Em dêh čan sa pral. Mơ̆ng dŏ đĭ mơ̆ng lŏn čar Thái Lan, Jrai Nê Bri. Em dêh rai mơ̆ng ñu tơ ƀôn sang, tơr yua kơ anŭn. Tơlơi Yuan ngă ƀu thâo plih kơ ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta ôh. Tŭ tip mơtia lŏn ala tơmơ̆ ta, anai lĕ lu lu đai lĕ. Kơ čơreh ƀe ta kơ lĕ, ta ngă mă. Anai thâo ngă mă ayŏng adơi ƀôn sang. Ta dŏ lŏn Hà Nội anai hă. Yuan dŏ lŏn ala, lŏn Hà Nội adih. Yuan ngă ta čang mơi, mơi lŭk mơ̆m mơi, mơi lŭk tlam, čang eo eo. Anai ñu čang eo yơh. Lui bruă lŏn anai lĕ ngă bruă adih. Bruă anai bruă adih anai ñu lĕ. Đưm đă ră hlâo tơ đaŏ Đêga ñu lĕ mơi, krư̆ ta lĕ, krư̆ mơi kơ lĕ. Tổ chính trị, ih ƀuh yơh. Laih anŭn tơ̆ng tổ ñu lương nhân tơm, ñu lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi lĕ hĭ anai tơ̆ng anai ngă, ƀuh ƀôn sang ngă hmam dih. Mơi ƀôn sang yơh, krư̆ čăm ƀôn sang yơh. Ƀơi lĕ anŭn tơ̆ng anai ngă. Ngă lĕ mơi tơmơ̆ tơ̆ng tơđar lĕ ayŏng ƀôn sang gel wĭt lĕ wĭt lĕ. Chống người thi hành công vụ ñu lĕ. Ƀơi hĭ anai tơ̆ng ngă, ngă mơi hră, ngă tŭ tap tơ yơh ih ƀuh Yuan, ƀu ta mơ̆ng trại lĕ, ƀăng tơlơi gơ̆p ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan tơmơ̆ lĕ brơi tơlơi tơm tơm tơ ră. Yuan anai Yuan trŭn hơdŭk lŏn ala ta anŭn. Yuan čang nao mă lŏn ala ta čang djai met wa ayŏng adơi ta ƀôn sang ta. Čang kơ ta ƀu thâo krăl ƀeh ƀing ană čô čĕ ta lui thâo krăl, ih ƀuh tơlơi pơhiăp hĭ anai. Yuan pơwar abih. Tơlơi pơhiăp hĭ anai ană čơreh ƀe ta, ană čơreh ƀing prŏng. Lai abih Yuan yơh tơlơi pơhiăp. Pơhiăp Yuan čih yơh, pơhiăp ti tơ̆ng ta ăt pơhiăp Yuan mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ tơ̆ng ôh ƀuh tơ̆ng tơlơi ta mĕ tơkeng hrơi mă, čeh čar hrơi ta. Wơr abih yơh tơlơi phiăn, tơlơi juăt, tơlơi pơhiăp ta. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m tơdah, mơ̆ gơ̆m thơr, mơ̆ gơ̆m thơr, mơ̆ tơlơi tui ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ gơ̆m thơr kơ Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta pơm kah ană phe, yua kah ană phe phung. Pơrŭng tơ̆ng ta, pơdjai tơ̆ng ta, pơčô pơčao tơ̆ng ta, kĕ krê lăng tơ̆ng ta. Hưp kơ prăk Yuan anai yơh, ĕp met, ĕp wa, ĕp ayŏng adơi, ĕp ƀôn sang, ĕp plơi pla. Ƀăng gah plơi pla nao ƀă brơi kơ Yuan. Ƀăng gah anai, anai, anŭn tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Kơ Ơi Adai, brơi khai brơi ƀơi Yuan mơ̆n. Lĕ Yuan lĕ pơta Phêrô, Phêrô mơ̆n ta. Đêga, Đêga tŏ mơ̆n ta. Anai yơh ană čơreh ƀe ta. Hưp ham kơ prăk Yuan, pơdjai ayŏng adơi pơkrăl. Ƀu thâo ƀuh ôh Yuan čang pơdjai. Lĕ Yuan ngă kơ yơh mơi anai, lĕ ayŏng adơi met wa ƀing đaŏ Ơi Adai, ƀôn sang ngă hmam dih. Ƀăng ih čang nao lĕ, Yuan čang pơdjai ih yơh, lĕ ih čang nao. Yua ih ăt mơi ăt msĕ mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang, ta ană Đêga soh sel. Ƀiă ta lĕ ană ƀơ̆ng anai ƀơ̆ng tơ̆ kă kŏn anŭn. Ta mơi pô lŏn ala hơdip tơnăn sui lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang met wa plơi pla lĕ đa. Kơ lĕ ta ngă tao, hlơi ngă kơ ta. Ta ngă mơak, hlơi ngă kơ ta. Mơ̆ ngă mơak ayŏng adơi ƀôn sang. Pin mơ̆ kơ trŭn lŏn ala Yuan, mơ̆ čăm piêng Yuan, krư̆ Yuan lĕ. Mă hlâo mơnơ̆ng kơ mơtao Yuan lĕ. Sĭ ană tơm dra Yuan lĕ. Ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh Yuan trŭn nao pơ ta anai ngă. Phă pơrai čư̆ siăng kreng mơtao tơlơi tlâo, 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 ea. Met wa khŏm tuan ayŏng adơi ƀôn sang. Đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih. Lui amĭ, lui ama, lui lŏn ala, lui ƀôn sang, lui gơyut gơyâo yơh. Đuaĭ, đuaĭ anŭn đuaĭ čang hơdip. Đuaĭ anŭn ngă, ñu lĕ chống người, chống nhà nước tơ̆ng yơh ñu lĕ ih ƀuh yơh. Tuyên truyền tơ̆ng ñu lĕ lưu vong tơ̆ng yơh. Pă lưu vong ayŏng adơi ƀôn sang. Ta lĕ lưu vong kăng đơi čê. Lưu vong tŭ mơ̆, tơlơi thâo lưu vong ayŏng adơi ƀôn sang. Lăm hmư̆ ơ Yuan čŏt čao, Yuan pơhuĭ ta, Yuan pơblao ta. Yuan djŏp mơnơ̆ng tan. Anai ñu lĕ anai cộng sản nói điều gì chẳng được. Yuan anai lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ñu dŏ lŏn ala ta pơdjai ta dơ̆ng, lĕ ta lưu vong dơ̆ng. Tuyên truyền dơ̆ng. Tơ mơ̆ tuyên truyền ñu dŏ lŏn ala ta, pơdjai ta, pơrai ta. Sĭ ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta. Anŭn ñu git gai hĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang ta. Hĭ anai ñu pơrai mơ̆n. Ñu anai mơ̆n anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tham ô, tham nhũng, sĭ lŏn ala ta. Ih ƀuh yơh. Sĭ lŏn anai lĕ mă lŏn adih, sĭ lŏn adih lĕ. Anai ñu čang ngă ngă, mơ̆ lĕ ñu lĕ anai ngă. Lĕ lŏn nhà nước ñu lĕ. Pơ ta lŏn nhà nước lŏn Ơi Adai, Ơi Adai rơ̆ng jing ta pô mơnuih pô lŏn, lŏn ala tŭ tơnăn sui lĕ. Ñu anai mơ̆ mrâo anai lĕ lŏn nhà nước. Anai nhà nước pin lŏn ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng Đêga ta tŭ tơnăn sui mơ̆ng đưm đă ră hlâo ka mơ̆ sa čô Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ kơ lĕ. Yuan anŭn kơ lĕ Yuan Hà Nội ayŏng adơi ƀôn sang. Bắc Kỳ, Kinh Tây anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing hưp ham ƀing. Ñu hơi ƀing pơrăt ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hơi ƀing tuyên truyền ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ñu hơi ƀing lưu vong ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ta mơnuih pô lŏn ala tơnăn. Ih ƀuh tơl hĭ mơ̆ hrơi pơ anai lŏn ala tơp ngơ. Lŏn ala, lŏn ala rơngiă tơlơi arăng mơak. Ƀôn sang arăng hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi mơak mơñai arăng. Tơlơi mơdrŏng sah arăng, tơlơi tơm dơr, tơm dơr arăng. Anŭn, arăng khăp kơ plơi pla ƀôn sang arăng. Arăng khăp kơ tơlơi mơ̆n ƀôn sang arăng. Arăng pơtô pơblang kơ tơlơi rơgơi thâo, rơgơi kơnuk kơna. Arăng pơtô kơ ană plơi pla ƀôn sang arăng ngă bác sĩ, ngă bộ đội, bộ, lĕ anŭn anai ngă. Lăng ruh ƀôn, lăng ƀôn sang, ană adơi ayŏng ƀôn sang arăng. Lĕ anŭn mơ̆ khua arăng, lĕ anŭn prăk arăng dơ̆ng, tơlơi pơhiăp arăng. Hmâo tơlơi huĭ mpŭ soh, khăp kơ plơi pla arăng soh. Tui mơ̆ng hrơi truh mơ̆ng anai ngă mơ̆ng kơ ƀuh lŏn ala arăng hmâo tơlơi hơdip mơak mơñai. Tơlơi mơak mơñai anai arăng khăp, khăp kiăng ƀôn sang, thâo mpŭ kơ čô. Čơđai tŭ mơ̆. Huĭ mpŭ kơ tha. Tha dơ̆ng thâo huĭ mpŭ kơ čơđai. Thâo pơhiăp hăng tơlơi djơ̆, hăng tơlơi tơm tơ̆. Ƀu hmâo tơlơi ƀlŏr, ih ƀuh Yuan tŭk kơ ta anai ngă. Čơi đĭt mĕ ta, đô ama ta yơh. Ih ƀuh thăng tŏk, ih lĕ. Tơm tŭk lŏn tŏk, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu nao prai ta, pơdjai abih ƀing met wa khua mduôn ta ƀing thâo, ƀing gơ̆ kơnơ̆ng ană ta thâo, anai ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Ñu pơdjai tơlơi gơ̆m. Ñu lĕ dŏ Covid, anŭn Covid mơ̆ng lŏn ala Yuan ñu hơi mơ̆ Covid ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hyu čar anai čar adih djơ̆ Covid. Ñu ƀiă ta anai ngă. Lĕ Covid anŭn lĕ. Čơkăn hĭ ƀôn sang ta nao hmam tiê yơh. Čơkăn hĭ ƀôn sang ta nao čŏk ayŏng adơi ƀôn anai ƀôn anŭn yơh. Nao xuất khẩu yơh ñu hơi wơ̆t. Nao đĭ adih mơ̆ hơi ƀañ xe công lý. Xuất nao ƀơi kang adih wơ̆t, ataih ayŏng adơi ƀôn sang hơi lĕ Covid dŏ tui yơh. Tơm čơkăn ƀôn sang ta ngă hmam tiê, mă ƀôn sang ta nao pơ ƀôn sang đĭ čŏk ayŏng adơi ƀơi anai adih. Lĕ anŭn tơ anai ngă lĕ. Ñu tlao jrao Covid anai ngă, tlao jrao Covid. Ƀu tlao ôh. Mă jrao Trung Quốc tlao anăk čơreh ƀai ta. Pơdjai anăk plơi pla ta. Đa ƀing kơ pơtĕn, đa djai brŭ kơđŏng hĭ. Anŏ anăk kơ mơ̆ng tŭ. Tơlơi Yuan anai ngă ñu lĕ ƀôn sang. Pơrai ta ƀơ̆ng tơlơi gơ̆p. Lĕ anŭn anăk plơi pla ƀôn sang anai ngă. Tơkeng anăk dua tlâo pă čô anai lĕ đe ñu pă. Thế mới nghèo ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu hơi čem ta mơ̆ng đưm đă đah hlơi kơ mơ̆ng sang. Yơh mơ̆n kơ 13 čô mĕ mă kơ čem ƀuh mơta hơdip pơprŏng mơ̆n. Mơ̆ tơ Yuan nao anai kơ mă lŏn mơ̆ kơ, mă hma mơ̆ kơ, mă krư̆ ƀing ayŏng adơi met wa đaŏ Ơi Adai. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo ta ƀă anăk lu tŭ, ƀă anăk ƀĕ tŭ. Ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ tơlơi mơak mơñai. Ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua. Tơ Yuan trŭn anai ngă lĕ. Pơrai ta yơh. Pơrăm ta yơh. Sĭ ayŏng adơi ta yơh. Ih ƀuh, ñu lĕ lŏn anai lĕ lŏn adih ngă kơ ta. Ih ƀuh, ta nao pơ anai nao pơ adih, ñu lĕ ƀu dưi ôh kơm. Hĭ thâo kơm anăk ta mơnuih pơ lŏn ala lĕ, ta hơdip trŏn lĕ. Yuan ñu hơi mơ̆ng miền Bắc tơ trŭn pơ lŏn ala ta mơ̆ ta dih. Ih ƀuh yơh samơ̆ ta ôh Yuan pơdjai pơrai ta. Lu mơdră lăn. Ƀing ƀăng ngă bác sĩ, ñu ăt pơdjai tơlơi gơ̆m mơ̆n. Ƀing ngă công an ñu pơdjai tơlơi gơ̆m mơ̆n. Ƀing anai ngă bộ đội ñu ăt pơdjai mơ̆n. Ih ƀuh lĕ kơ lĕ pơdjai, anăk yă trăn. Ih ƀuh anăk yă trăn. Čăm pơdjai, ƀu bộ đội dih. Biă wĭt anai ngă ñu lĕ. Ñu lĕ anăm pŏk ĕp mơ̆n, lui pŏk ĕp mơ̆n. Tơl anŭn mơ̆ gum brui, brui kơ ayŏng adơi. Pơngai bruă pơsă ngă công an ñu ngă lĕ. Mă lui, mă lui hĭ yơh ƀing huyện, ƀing mlŏng hĭ anŭn, ƀing mă teo hĭ luôn hĭ anŭn, ƀuh yơh. Biă lĕ sa čô ƀơi anŭn wơ̆t ƀơi ƀôn ih, ƀôn yŭ, ƀôn tu, ƀôn lăng. Ƀing ih lĕ, ƀing thuyên hĭ ƀuh. Lui abih yơh. Anai ngă Yuan, Yuan ñu mơta thăm ôh, thăm nhung, thăm čơkă mă ƀôn lan ta yơh. Ƀuh ih lĕ, ƀuh anai dih lĕ. Ƀôn sang ta anai ngă, kret yơh, khĭn ha ƀuh keh. Yuan brơi mă blan anai tơ, 600, 400, brơi mă lĕ wih hĭ pơsăm tơ yơh ŏng. Mơ̆ yơh ngă. Hĭ ƀuh yơh, lĕ ta Jrai ta pơđu tơ kač yơh. Pơđu tơ kač kơ ñu pơmŭt tơma hĭ abih laih. Ñu pơhuĭ hĭ laih. Ñu mơ̆ ƀing thâo dơ̆ng, mơ̆ ƀuh ƀing thâo, mơgang djru ană plơi pla ñu ƀôn sang dơ̆ng. Anai mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai lĕ, mơ̆ kơ Phêrô lĕ, mơ̆ kơ đaŏ Đêga lĕ, đaŏ Mi, đaŏ Prang lĕ. Mơ̆ng đưm đă rah hlâo phat dŏng rŭm dŏng kơmơi kơ. Pơ hĭ anai tơ anai yơh lĕ, brơi đaŏ miền Nam, Việt Nam yơh. Ih ƀuh hlơi lĕ dŏng anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ đưm đă rah hlâo lĕ brơi lĕ huĭ kơ mơ̆ kơ lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang. Mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lĕ mơ̆ kơ đaŏ Mi, đaŏ Prang. Pơ hĭ anai tơ đaŏ miền Nam, Việt Nam anai anŭn. Hĭ min lăng ayŏng adơi ƀôn sang, ƀôn sang. Pơđing hĭ lăng, pơmăng mơ̆ lăng. Tơlơi Yuan lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ ñu lĕ brơi tơlơi lơnge. Pô tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă rah hlâo ta mơ̆ng tơlơi rơngiă, krư̆ čăm phiăn. Mơ̆ng anai tơlơi đaŏ ñu anŭn ñu đaŏ Ơi Adai, mơ̆ng ñu lĕ, ih lĕ đaŏ Ơi Adai, tơpă ta đaŏ ih lĕ anŭn, ih lĕ Ơi Adai anŭn. Anai tơlơi ñu ngă ih ƀuh yơh, ñu čang pơdjai ta čang tơ ƀôn sang. Pơdjai ƀing met wa khŏm tuan, ƀing gơ̆ thâo, ƀing thâo khăp pap, ƀing thâo luă gŭ mpŭ, thâo mtâo mblang tơlơi hiam, tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Tơlơi anŭn ñu ngă kơ ta. Anai ñu pơpă lĕ anŭn ñu tơ ƀôn sang. Ñu thâo, ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta, ñu soh, ñu huĭ. Ih ƀuh tơ ñu mơ̆ dŏ ƀơi lŏn ala Thái. Mơ̆ hrơi mơ̆ čơnĭt anai anai ngă. Djŏp tar ƀar lŏn ala hrơi tham quan anai. Čar anai čar adih nao yua mui yua čuă anai. Arăng huĭ mpŭ mơnuih pơ lŏn ala. Arăng thâo khăp pap kơ ƀôn sang arăng. Thâo huĭ, laih anŭn thâo đóng thuế. Pơ dŏ pơ ta anai ngă lĕ. Đóng thuế plơi pla ƀôn sang dơ̆ng ta mơnuih pơ lŏn ala. Laih anŭn čang ngă ƀơi lŏn ala ta ngă yơh. Anŭn čang phă, phă yơh. Anŭn čang prai, prai yơh. Anŭn čang sĭ, sĭ yơh, sĭ anŭn. Sĭ anăk Jrai ƀai ta, anăk Đêga ta. Lu čar mơkă mơkŏn. Yua sa čô boh čar yơh tơ ƀôn sang. Lu mơkă mơkŏn čar. Ñu sĭ. Ih ƀuh yơh, hrăp ñu sĭ hlô mơnơ̆ng kơ pơtao ta laih, lŏn ala ta laih, čuah ta laih, sĭ anăk mơnuih ta yơh. Tơm lĕ krư̆ ayŏng adơi met wa ta. Djŏp mơnơ̆ng ta anai ñu ƀu ngă, ñu ngă abih, ñu ngă kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai, ih ƀuh yơh ñu bư̆ ê kơ ƀing anŭn. Ngă brơi kơ đồng, pơđŏh anai ê ƀơi adih anŭn. Ñu mă điện, mă điện anai ñu sĭ čar anai čar adih. Ñu brơi kơ ƀôn sang plơi pla ñu. Anai ƀôn sang ta thâo lĕ yăm drŏng Yuan. Drŏng mă lŏn ala ta, mă kiăng pơtao ta. Sĭ anăk plơi pla ƀôn sang ta. Tơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kơm thơr đĭ. Mông mông kơm thơr tơ ayŏng adơi ƀôn sang lŏ abih mông. Tơm tơlơi kâo laĭ anŭn ƀing lu, ayŏng adơi ƀing lŏn tơyŭ anŭn. Čang kơ kâo thâo laĭ lu hloh tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang.